O yan na mga ka-silent. Arog lang ka ng pagpupukaw. Pukaw na inot ugma. Inot ugma bago suya. Ayo. Arog lang ka na eh. Mapakitid naman patos ng tobleron sa baba. Tapos ang laog ng pentilpin. Alat lang. Health, passion, beauty, and more lifestyle stories you love. Browse through an array of fun, exciting, and useful content to help you enrich and live your life with intention. Visit www.gnanetwork.com/lifestyle now. Bebe. Kina, open mo na. Open mo na. Open mo na sa matutunan iyan. Dahil sa bali. Oh, eat na. Bebe. Siram, do you like? Ha? Hoy. Sarap? Bad trip na naman si Manay. Mag-an.